Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Muhammad Mujib. Hás gorí aziya beca beci ocántir hóbor onorar muntu share gorír. Onora video wa cúru óite ahéri foijjonto só, saiyóre onorattu zodi bála laile comment, like, share goríba. Ar meérbani gorí onora hás gorí saiyóre onorar uore yián ekkán zimmadari táibo. Ziín niki onora video wa Bangladec kemot lóti foóñsonnan onorar zimmadari. Ze honó bái ze zagattú dekór, onora video wa bec bec share goríba. Aziya ekkán taajjub hóbor ó báiyain. Só, ki hoitó gile, zuún niki añárar Arkanor sarzabinor mazé zuún niki mozlum maa boinain haça hái, mara hái, hoctho fai, ziín niki aizar goi, ei manúic, maa boinain, baf báiyain, ínor uore ki zulum soledde, onora hoi no faro. Ar hoi faro de zodi táko de óite gile, onora comment gorí zana diyaiba. Hon hotá hoile só, zulum oçé Buddhiste gorér, aziya gair koume zulum gorér, hondilla lac ókkol hondilla hoctho far, ar na jonaza far, na kobor far, na hofon far, na dofon far. Aziya thaim íba, en thaimor mazé kissú kissú báiyain musolman nam diyóre feruwanor ham gorér. Hon báiyain en hoilé, aziya onora só video hámaka share goríba. Kiyólla hoilé, hon maincé aziya añárar mozlum maa boinaindóre zulum gorér, gairottú bare nizor koume hondilla zulum gorér de yián só. Zuún ekultú, Bangladecór ekultú but loiyóre okule zai, ziín añárar mozlum maa boinaindóre doriyar fúañ mazé aní, ítarar zedín niki cúna, candi, thiañ, foicá zedín loi fare, ítarare loi baade, ó báiyain, onora fúno, ítarar cúna, candi, thiañ, foicá bekkín loi baade, doriyar fúañ mazé e hañsat goríyore, Bangladecór e hañsat eddur foóñsom foóñsom goríyore, aziya maa boinaindór ínor zulum ín onora han lagai di, mon lagai di, diyan di fúno. Aziya budor mazé hana gorí di, mozlum maa boinain ínore faní hábai hábai aziya doriyar masór kúraf banai di, zuúne gorér úne áñsuri okule foóñsi zon goi. Iín ki insaniyotor ham náki januaror háiwanor ham? Onora comment gorí zanai di aiccó. Aziya hás gorí zedún Arkanor sarzabinor mazé zulum hár, mara hár, haça hár, e añárar mozlum maa boinain iín jan ar iman basaiyóre aitó sar, sóge fon no dekíyore, jan basaon foros en hoiyóre, ar mozlum maa boinain iín buçot gorí aiyér de thaimor mazé zalem ókkole endilla zulum gorér. Onora ziín niki hás gorí Teknafor saide ziín niki doriyar lainor mazé ziín añárar mozlum maa boinain aiyér, íinore soónnan onorar zimmadari bone. Hás gorí añárar mozlum báiyain, muhájer báiyain, onora zuún niki kempor mazé asón, doriyar lainor saidor mazé zedún maa boinaindór uore zulum gorér, otticar gorér, dhahati gorér, iín onora soónnan onorattú lazemi, onorar uore foros. Aziya só, aziya zodi onora zodi saitá buli, aziya e zulum iín gorí no faittó, aziya masór kúraf bonai no faittó, aziya edún gura fuain, maa boinain, bura manúic, aziya eçe zodi onorar uggúa bái, onorar uggúa ristadar, onorar uggúa attiyo sózon zodi táito, aziya onora ki hálot goittá? E hotálla adoror báiyain, bura no maniyó, kiyólla hoilé zulum uitaráttu bare itará bec ói zargói. E hotálla please añár adoror báiyain, Rohingya báiyain, onora bura no maniba, kiyólla hoilé bout kiya no zane hóbor, e hotálla onoráre hóborgán hoóir, Kiyólla yián hoitó gile añár hañsé aziya hóbor yián aiccé, endilla endilla zulum, en en Bangladecór mazé zedún niki buth loiyóre okule zar, kissú kissú endilla dhahaiti ókkol gorér, endilla endilla góthona óiye, en hoiyóre zehón hóbor hoiyé, yián onorár hañsé aññí ciyar gorír. Ar zuún báiyain bídiyo onorá dekór, onorá hás goríyoré súabor niyote e bídiyo onorá Bangladec kemp lóti foóñsai diban nan onorár zimmadari. Hás gorí fottí ek báiye e hóborgán fúni fare fán. Ar talac goríyoré honnór mazé zulum ór, honnór mazé hoctho far, yián sai fare fán, yián onorá Allaré razi goríbar niyote onorá bídiyo ciyar gorí diba. Ó báiyain, aziya thanathani goríbar thaim noó, aziya ite énka hoór, uite énka gorér, aññí ká nogorír, uite ká gorér, iín hoibar thaim noó, ze ziyóntu faro yíantu modot goríbar thaim. E hotállai adoror báiyain, onorá ze ziyót faro yían modot goró, mozlumor sogór faníre fuñsó, onorá hóborgán fottí ek báiyor hanor mazé foóñsa fán, onorá bídiyo ciyar gorí do. Ar aññí hoóidde iín zodi gom lagedde óito gile onorá uggúa laik diba, ar zodi bála lagedde óile uggúa koment gorí zanai diba, ar bec hás gorí onorá bídiyo bec bec ciyar gorí don, yián onorár zimmadari. Hás gorí honókkan zodi honó báiyaindór dilor mazé zodi tokollif óiye de óile nizor uggúa mozlum bái hísabe Allaré saiyóre maf gorí diba. Allah háfiz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.